Halò, feasgar math a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. 'S mise Gòrdan agus tha beagan Gàidhlig agam, ach co-dhiù, an-diugh, tha sinn a' dèanamh coimeas eadar dà uisge-beatha sgoinneil bhon àite seo, Kilchoman Machir Bay agus Kilchoman Sanaig. Ò, tha mi air bhioran. Seall air an dath. Tha i bàn agus buidhe, mar òr-soilleir no grèine na maidne. Tha i cuideachd glan agus ùr. Tha am fàileadh sgoinneil, tha ceò no smog na mòine ann, ach tha fàileadh na mara agus salann gu math làidir. Cuideachd tha beagan vanilla agus citrus milis ann. Slàinte mhath! Tha am blas beothail. Tha i a' faireachdainn glan air an teanga. Tha blas measan vanilla agus piobar dubh ann. Air an deireadh, tha blas an t-salainn agus an ceò a' fuireach fada. Tha e cho math. Tha sin blasta. A-nis Kilchoman Sanaig. Seall air an dath an seo. Tha i tòrr nas dorcha na Machir Bay. Tha dath donn dearg air, air sgàth nam barailean Oloroso sherry. Tha am fàileadh beairteach agus milis. Tha ceò na mòine ann, ach tha fàileadh measan tioram, seòclaid agus spìosrach ann cuideachd. Tha i a' faireachdainn blàth. Slàinte mhath! Tha am blas nas truime, tha i làidir ach blasta. Tha blas air plumagan agus darach ann. Air an deireadh, tha an ceò riadh agus milis. Tha e blasta. 'S toil leam. 'S toil leam e. Tha e cho math. Slàinte. Uill, dè am fear no tè as fheàrr leibhse, Machair Bay no Sànaill? Innsibh dhomh. Dhòmhsa, chan eil fios agam. Tha e cho doirbh. 'S toil leam an dà chiad, tha iad eadar-dhealaichte ach tha iad le chèile sgoinneil. Taing airson a' choimhead, tìoraidh an-dràsta, chì mi a-rithist sibh, slàinte. Tìoraidh. Ò, dìreach tì bheag. Slàinte. Gun robh math agad.